Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini banyak sekali kumpulan mainan ini. Wih, mantap sekali. Coba kita cek dulu ya. Wih, ada mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini ya. Wih, mantap. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Wih, ada mobil jeep sepertinya. Yang ini kereta api. Wih, robot sepertinya. Kita kumpulkan semuanya ya teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wih, ada yang besar. Apa ini ya? Wih, tank baja sepertinya. Wih, apa ini? Mantap sekali teman-teman. Berwarna hijau ini. Wih, ada truk tangki. Ada truk tangki lagi. Apa ya? Saatnya kita mencari air bersih teman-teman. Let's go. Yuhuhu, di sini sudah ada air bersih teman-teman. Kita bersihkan satu persatu ya. Wih, apa ini ya? Wih, langsung bersih teman-teman. Ada tank baja. Mantap. Taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Wih, ini apa ya? Kita bersihkan lagi. Wih, ada truk molen. Mantap, taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Ini apa ini? Wih, ada bus pariwisata teman-teman. Mantap, taruh sini. Kita ambil yang besar ini. Wih, apa nih ya? Besar sekali. Ada kapal kargo teman-teman. Keren. Keren. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wih, apa ini ya? Coba kita cek dulu. Yang ini school bus teman-teman. Mantap, taruh sini. Kita ambil lagi ya. Apa ini kira-kira ya? Yang ini helikopter teman-teman. Mantap, taruh sini. Kita ambil lagi. Ini apa teman-teman? Wih, ada truk tangki. Bang jago. Mantap. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini apa ya? Ada pemadam kebakaran. Mantap sekali. Harus ini. Kita ambil yang panjang nih. Apa ya? Yang ini bus tingkat teman-teman. Mantap sekali kan. Harus nih. Kita ambil lagi ya. Wih, apa ini? Ada mobil sport. Mantap. Mantap. Harus ini. Kita ambil lagi teman-teman. Yang ini truk kargo teman-teman. Keren. Taruh sini. Mainannya masih banyak sekali teman-teman. Kita bersihkan semuanya ya. Yang ini mobil polisi teman-teman. Keren. Taruh sini. Wih, panjang sekali. Apa ini ya? Yang ini truk tangki teman-teman. Mantap. Wih, sudah terlihat warna hijau teman-teman. Yang ini kereta api. Mantap.
Ini apa lagi nih ya? Coba kita cek dulu. Ada truk tangga teman-teman. Oke sih, taruh sini. Ini apa lagi nih ya? Coba kita cek dulu. Ada truk pembawa ekskavator teman-teman. Keren, taruh sini. Widih, ini apa ini? Ada megabot teman-teman. Mantap, taruh sini. Ini yang terakhir teman-teman, kita bersihkan juga. Widih, ada mobil jeep. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Kita pamit dulu ya. Dadah, sampai jumpa besok.